Сочийы ныр 17 азы дӕргъы архайы национ-культурон ӕхсӕнад Алани. Сӕрдариуӕг дзы кӕны Мӕргъиты Анатолий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Сочийы ирӕттӕ цӕры 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Ис сӕм сӕхи кафджыты къорд ӕмӕ футболон клуб. Алы бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр иумӕ ӕрбамбырд вӕййынц ӕмӕ фыдӕлты уӕзӕджы кадӕн скувынц. Иу фӕлтӕр дзы не схъомыл уыди уым. Афтӕмӕй иуылдӕр ӕнгом цард кӕнынц. Мах нӕхи сцымыдис кодта ӕндӕр хъуыддаг. Цӕмӕ рауайы афтӕ ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕ сӕхи айсынц ӕндӕр горӕттӕм ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм? Алкӕмӕн дӕр йӕхи дзуапп ис. Сочийы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады сӕрдар Мӕргъиты Анатолимӕ дӕр уыцы фарста радтам. Йӕ хъуыдытӕ нын раргом кодта ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Зӕвтӕ зӕгъдзынӕн. Хорз сӕрмӕ, хорз бынатӕй никуы сӕмбӕлдӕн, ничи сӕ. Мах хъуамӕ хорз батыхсӕм, мӕ Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ сӕуйадӕ. Ирыстонӕй чи рацӕуй, фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ нал баздӕхын пайда. Уый тынг ӕвзӕр у. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ис уый журын. Абон ӕппӕтӕй стырдӕр проблемӕ у экологион мӕ сӕр фӕхуыздӕрхъом у Ирыстон. Кусӕн бынатджынӕй университеттӕ фӕвӕййын бойдончитӕ, фӕвӕййын бойдончитӕ куысты бынат нӕй. Ирон адӕмӕй хъӕбатырдӕр, зӕнджындӕр ӕз нӕдӕр Кавказ, ӕз уый тыххӕй нӕ журын, мӕ махӕн махмӕ стыр адӕми, уыдон потенциал дӕр нӕ кӕнӕм. Нӕ же пайда кӕнӕм. Бетевзӕвдӕр суизун ирон ӕхсӕн. Кӕрӕдзимӕ завидовать кӕнчы. Искӕмӕ нӕ. Вот это йӕ лӕг кӕны иуылдӕр алы хорздзинад дӕр. Ирыстоны хӕзар 6% зунчу рӕссаг хӕзар. Ис ахӕм ирӕттӕ зонынмӕ, сӕ сывӕллӕттӕ иронау нӕ зонынц. Мад ирон, фыд ирон. Ӕвзаг сӕфы хӕзар, уынгӕ нӕ сӕфы. Адӕймагӕн йе взаг куы фесӕфа, уӕд уӕд сӕфгӕ кӕны. Хинорта сисут примера неде Венгрия яста. Ма уыдон алчидӕр йӕхи ирон хоны. Фӕлӕ се взаг фесӕфтой 300 лет 300 азы размӕ. Мах дӕр Хуыцау бахизӕд, мӕ уионгӕрсӕм, уыдон уже фактически сӕхи ирӕттӕ хотынц, нӕ, фӕлӕ ирӕттӕ нал сты. Зонд, дух, алцыдӕр сӕм ис уыцы хъуыддагӕй, фӕлӕ ӕгъдӕуттӕ нал сты. Туркы дӕр вӕмбайдан уыдонимӕ ирӕттимӕ. Ма Туркы йӕ рӕстӕджы уыди ошыдысты Туркмӕ 10 000 мины. Ма може абон сӕхи се взагыл ма жур иу 5000. Компактно кӕм баззадысты дыгурон хъавжимӕ дыгуронау журынч. Иннӕтӕ иронау жургӕ сыгъдӕг кӕнч. Фӕлӕ ин ахъуыды кӕн, сӕ 70% иуылдӕр фесӕфтой се взаг. Всё. Не взаг ма ма рох кӕнӕм, не гъдӕуттӕ ма рох кӕнӕм, нӕ фыдӕлты зӕхмӕ арӕхдӕр сӕвӕм, арӕхдӕр ма сос фылдӕр ӕмгомӕм кӕрӕдзимӕ. Уыйас уыцы хъуыддӕгтӕ махӕй рох нӕ уыдзысты. Алы сабити ӕмӕ дӕр чанин Хуссары фарсмӕ ныццыдтӕн фарон театр бакодтой уевӕд. Стӕй съездтӕ дӕр вӕййын байдауын. Ирон адӕмы съезды хъуамӕ главный ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр вопрос у ирон ӕгъдӕуттыл. Рацӕуынц, фӕжурынц, феппӕлынц, мӕн афтӕмӕй. Мӕ дарддӕр актуалон фарстатӕй уыдонӕй иу дӕр никуы уыдысты уыцы съезды. Хъуамӕ уа круглый столтӕ. Мӕн хъуамӕ тымбыл кӕнут алы ранӕй представительтӕ кӕмӕ Мӕ аусы столтыл хъуамӕ круглый столтыл актуальный вопростӕ сопределять кӕнын хъуамӕ съезд хауду хъуамӕ хауду аусы эдыл хъуамӕ журой. Абоны хицауад чи у, уый мӕ зӕрдӕмӕ сӕуын чи хъуыддӕгтӕ, йӕ хабӕрттӕ тыхсы. Тыхсы цӕмӕй уа Ирыстон гыццыл размӕ Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ нӕ уа телеканал. Тынг уым алы бон дӕр, зӕм алы бон дӕр кӕсын. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у ирон ӕвзагыл кӕй сӕуы тох кӕй кӕнынц, ӕмӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа. Ам ирӕттӕ иуылдӕр кӕрӕдзимӕ зонынц иронау. Хорошо не он говорит, ирӕттӕ иуылдӕр имӕ кванч иронау зонынц, уырыссагау цӕнч ирон бӕлӕ кӕрӕдзимӕ. Кӕд ам сӕрӕм уӕддӕр седӕрддӕр сӕуы Ирыстоны иуылдӕр алы хъуыддагыл дӕр мах стӕм зонын байдам, кӕм куыд шы. Ма махӕн нӕ главный хӕс уый не гъдӕуттӕ, нӕ ирон фӕсивӕд мах уымӕ тырнӕм ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты иронау дзурой. Махӕн диаспорайы сӕры 2000 мӕрдӕгы бӕрц сӕры Сочи. Неофициально не хсӕнад уыди рагӕй, бынтон рагӕй, иу, ну, где-то 87-88 азы. Бӕрӕгбӕттӕ дӕр сӕ ма саразын байдам. Ирон ирон ӕгъдау, ирон кад, ирон куывдтӕ, ирон кафтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Алчидӕр гыццыл сывӕллон куы байдауы рӕзын, уӕдӕй уже сразу алчидӕр йӕ фӕндымӕ, йӕ сывӕллон башаумӕ, уышы нӕ ансамблмӕ. Фӕзындис иу 10 азы размӕ. Футбольный команда дӕр Алан хонымӕ. Йӕ форма дӕр у Аланы форма. 10 азы размӕ ам дынджыр фестивал ауагътам. Уазджытӕ нӕм ӕрцыдис 2000 мӕрдӕг. Алы бӕстӕйы дӕр фӕхуыдтам, алы диаспорайы хистӕр, алы бӕстӕйы, дунейы. Ирыстоны коллективтӕ, Хуссар Ирыстон, ну, за Ирыстон, мӕнӕн дих не сты. Се хуссардыги, се цӕгатырдыги коллективтӕ иуылдӕр ссыдысты иууылдӕр. Исторический музей ластам мӕнӕн амы исторический музей нӕ фыдӕлты экспонаттӕ мӕнӕ сдӕрддӕр уыдис нӕ. Уыдон уыдонӕн дӕр сӕснӕдтой, фараст боны ссыди. Нӕхъӕн горӕт иуылдӕр уыди ахӕм. Мӕнӕ куыд Олимпиадӕйы фӕстӕ хаусы уыди хӕви ахӕм стырид. Ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд Россаггӕ совхозмӕ бацыдтӕн ӕмӕ мын куыстджын нӕ уыди нӕ уымӕ. Зӕхкусӕгӕй байдтон, иос фӕкуыстон идимӕ. Директоры хӕдивӕг стӕн, стӕй научный куыст дӕр кодтон. Дмитрий Апрельский. Я сам выводил. Стӕй фӕхуыдтой мӕнӕ базармӕ. Диаспорайы раздӕр уыдис Хутиев, доктор наук, сӕрдарӕн. Стӕй Къараев дӕр же фӕци. Ма стӕй уӕд мӕхӕдӕг. Хъӕуыл фыны дӕр уынын байдӕуын, бӕргӕ мӕ тынг фӕнды. Мӕнӕн ӕппӕтӕй хуыздӕр у, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕйы уа рӕсугъд адӕм, рӕсугъд адӕм стӕм, достойный адӕм стӕм. Ма мах хъуамӕ ма фесӕфӕм, ма тыхджын адӕм стӕм. Хуызӕй дӕр алкӕмӕй дӕр хуызджындӕр стӕм, зондӕй дӕр, тыхӕй дӕр, мӕ зӕрдӕйӕ дӕр.